Mae'r ysgol yn dathlu fan blwyddyn 70 oed y flwyddyn nesaf, felly penderfynon ni bod yn syniad da i gystadlu yng ngystadleuaeth Carol yr Wyl am y tro cyntaf. Rydym wrth ein bodd ein bod wedi cyrraedd y deg olaf. Enw'r garol yma yw Clychan Nadolig. Mae Mrs Eilir Owen nath cyfansoddi'r garol hyn, ac Mrs Tipley a Mr Evans helpo ni ei ddysgu. Nadolig llawen!